What's up, my wonderful people? How una dey? Hope una dey alright. Well, na your favorite happy girl be this, fine girl, Mama Culture, Swagalicious, all shades of beauty, baby girl to shine proper. Yes, and I don land today like bregedede. Because say today na fine girl street challenge. Every Friday is for street challenge. And right about now, I don land another street challenge for today. So, this game is a very easy but skillful one. You gats show yourself on top of this kind game, because if you no sabi, you go know say you no sabi. So you gats sabi. That's why I have these two able men here beside me, because e be like say they sabi. So they go show themselves today, say yes, we sabi on top this game. On a normal day, no be this kind thing they dey use play table tennis or we dey call bat, no be this. But because say we wan see people wey sabi play table tennis, they dey shout say, "Hey, we know how to play, we know how to play." So they gats show themselves today. You come bring this ruler. Come tell them say they gats bounce this egg on top this ruler very well. So the highest number of bounce, na that person go chop my money, chop my money, chop my money today. So brotherlies, do you understand what I just yarn? You understand what I just yarn? Are you ready? When I say go, you go. Go. So, bros, you do 59. Bros do 59. Bros do 5 and 9. Are you ready? When I say go, you go. Are you ready? Go. So, our brother here do 59. Our bros here do 63. So, this is our winner. Stand up, stand up, stand up, stand up for the champion, for the champion. Stand up. One love. Oh, one love, one love, one love. Are you ready? When I say start, you start. Start. 30. 30. 30. 30. 30. David, are you ready? Yeah. Oh yeah, take. Take. You don do 30. Let's see if you fit beat that 30. Are you ready? Yeah. Oh yeah, start. Oshe! My bros even show skill on top am. Oga do 67. Highest so far. No. 67. Oga, well done. Make I shake you first. Make I shake you too. Oya, shake each other. Good. When I say start, you start. Oya, start. 102, 103. Ah, ah, brotherly, how far na? How far na? You come do 100, 100. Over 100 sef, enter 103. I never born you. Ah, na so that one sef dey. When I say go, you go. Are you ready? Go. 17. Hey, bros, na 17 you do. E heavy? You sure say this thing heavy? No be only you don use this thing o. A lot of people don use am, they don talk say e heavy o. I no even know. Maybe na your weight. But I no know because you get good stature. I no understand wetin you dey talk about your weight o. Your weight dey alright o. Are you ready? Yeah. But no fear, no fear. Calm down. Are you ready? The guy don discourage me. No, calm down. Thing no heavy. No worry. You fit do am. When I say go, you go. All right, go. 30, 30, 30, 30, 30. Oga, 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 you know what that means? E mean say e don win because say e do 30. You know only 17 wey you do. So you go chop handshake. Yes, yes. You go chop handshake. You know say on top Fine Girl Street Challenge, if you never reach five, we can't get out of here. So we don reach the fifth stage now, where we get our fifth winner, and these able men go drag am with each other until we get our winner. Take, when I say start, you start. Are you ready? Start. 127, brother. You don dey play this game don tey, abi? No, na child play na. Child play. Eh, okay. Bros, you play 127. Lifestyle. Na wetin dey do for a living. I say na wetin dey do for a living be that. Alright, brother. Yeah. Talk say we wan sleep for this yard now. Bros, you no talk say we wan sleep for here now. Bros, you no talk say we wan sleep for here now. Wetin happen? Wetin happen? 215 abi how many did you do? Wetin happen? Bros, wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Oh, when I was small, I do it for a living, but I stop. I need to look for another work. Ah! What a way to end today's Fine Girl Street Challenge. Wow! Nice one, nice one. Una try, una try. You sef, bros, take. You try, you try. Ah, brother, No, I no fit shake you. Na well done sir I go do. On this note, me, I dey carry my fine self out of the street sake of say I go go look for another game wey we go fit play, wey go enjoy ourselves like this. But anytime you see me for street, don't forget to link up with me, join in the competition, join in the interaction, either game or vox pop. I love you guys so much. Peace.